Hmoob zos Kab Tshib na, Hmoob ua suab thaj os, ua suab thaj na. Koj yuav mus yuav cav ces tseem poob nyiaj thiab, cia li txua lub ntoo li no ua li no xwb tsis poob nyiaj na. Zos Kab Tshib na, tsis tas siv cav na, cia siv ntoo zos xwb na. Neb os, xiab mas neb xiab kom nws thiaj li nrog neb ua nej nws plam zos heev na. Zoo, tais ceev. Tam no ces coj los lim na, coj los lim rau lub kub haus yuav coj mus nyoj ces mam ua laib suab thaj na. Sim saib puas qab na. Qab tiag. อร่อยมากเลย อร่อย อร่อย Yog no nws muaj khib nyiab ntau, nws tsis xau zoo. Nws tsis xau na yom. Ntawm no nyoj suab thaj thaum nws zoo, yus coj los ntshis ncuav ces li no. Tsam no ces thiaj yog zoo os. Mas yog yeem lab mas saib puas yeem lab ib li kaum, ib li kaum, ib kaum ib tim nab no. Ho nkawd lauj, neb tsis ntsaws dej nrad ib ntsis hnub no mus cug dej tiag. Tej Hmoob ces tua ncuav tag ces muab nplooj tsawb coj los qhwv li no. Peb tsis muaj nqaij noj peb thiaj mus them laib os. Rau ib hmo thiab cub ib tav su mas. No yog qhov co na, yog qhov co ntawm peb Hmoob li tej tug uas poj yaj txwv txoob lawv yeej coj los ntau txheej ntau tiam los lawm na. No na, peb Hmoob thaum ub tsis muaj lub hoos xwm zos mov ces siv qhov co no tuav ua zaub ua mov noj xwb na. Tuav no nws tseem siv sij hawm ntev kawg li thiab tuav li no na, tiam sis kuj cawm tau peb Hmoob los txog rau niaj hnub no. Peb Hmoob kuj los vam meej, kuj pauv mus. Tej no yog khaws cia ua saib dab muag lawm xwb na. Peb Hmoob feem coob tsis siv txog lub qhov co no lawm. Tiam sis qhov no yog qhov uas ua rau peb Hmoob tej xeeb leej xeeb ntxwv mus rau ntau tiam tom ntej kom txhob hmov qab peb Hmoob. No yog lub neej tiam ntau tiam tag los ces siv li no xwb na. Hmoob dab zeb Hmoob zov npua qhaus rau tej qaib tej npua noj na. Peb mus saib sab hauv seb Hmoob txaug zoo li cas yom. Ntawm no na, ntawm no yog lub qhov uas tus ntsia lav kom lub zeb no nws tig na yom. Lub zeb no nws tig tsis txhob kheej thij txhob txav na. Nws nyob tus chaw tib qho qub na. lub qhov no na. Ho lub tom ntej no yog lub tso pob kws nws tawm los mus raws qhov no, pob kws thiaj tawm laib los. Cov hniav zos na ces txaug li no na. Xws li phab no yuav coj los mus npuab rau phab tom no. Phab no coj mus npuab lub, tus no yog rho rau lub qhov ntawm no yom, rho rau lub no. Lub qhov no ces rho rau tus no na. Cov hniav los mus sib tos sib tshiav na, ces txaug no, txaug zeb na. Ntawm no los kuj yog peb Hmoob li qauv li teej tug thiab na, uas peb Hmoob muaj ntau ntau tiam neeg los lawm yeej siv tej no los mus ua ntu zus los mus txog rau niaj hnub no, los mus txog ntua tej xwb neej xwb ntxwv yog tias Hmoob tsis tu noob ces Hmoob yeej tseem siv txog tej no mus na, mus nrog Hmoob ua lub neej ua ke mus ua ke tas li na. No yog lwm sub os, lwm sub na, muab tus qaib dai no, cov ncej pos, tus ncej pos nyob puag saum no na. No yog noj peb caug xyoo 2021 os. 2020 tas ces yuav tawm 2021 hnub puav tom ntej no ntag na. No na. Ntawm no ces yog Hmoob Vaj suab ntxhoo na. Cov yog lwm sub no yom. Vim tias peb Hmoob nyob rau thaj chaw no ces ib xeem ces nws ua ib tug ncej pos, ib tug sub no yom. Ces nyias lwm nyias xeem na, Hmoob nyob rau thaj chaw no yom, tseem tsis tau tuaj koom sawv daws lwm ib qho yom. Hmoob nyob thaj chaw no nws tseem coj li koj xeem ces koj ua koj ib tug, kuv xeem kuv ua kuv ib tug na, Hmoob nyob thaj chaw no na. Pib na na, tsam no pib na. Tig li no na. Sawv daws ncig txoj hlua no na. Ncig txoj hlua no mus ob lwm los yog peb lwm ntawd na. Lwm puav ob lwm na. Koj tsis txawj kho xwb pob. Tsis rub li. Lwm puv ob lwm lawm na, ces rov qab mus nyob sab tod, lwm tuaj mus ib ncig sab no thiab na. No na, kab li kev cai ntawm Hmoob Vaj Ntsuab Ntxhoo na. Lwm xeem ces lawv lwm rau lwm thaj chaw na. Peb lub zos no loj loj li na. No ces qhau niag qaib no na, yuav muab niag qaib no coj los tua yom, ces cov neeg yuav rov qab zaum ces muab niag qaib no coj los lwm ib lwm thiab na thaum ntawd na. Peb cov Hmoob no ces nws coj li no yom, tus dab tus qhua ntawm xeem no na yom. Tam no cov neeg rov qab los zaum rau hauv yuav muab tus qaib los mus lwm na tsam no na. Kev cai Hmoob ntawm xeem Hmoob no na yom, ua no na tsis paub tias lwm xeem ho ua li cas thiab yom. No yog cheb thaum tsis tau tua, ib chim muab tua tseem yuav cheb lwm thiab os. Ces mam li tiam. Tsam no na muab niag qaib tua na, yuav coj niag qaib no los yuj cov ntshav rau cov neeg na. Qhov no txhais tau hais tias yog hais tias leej twg lo cov ntshav qaib no no ces xyoo ntawd nws yuav tsis muaj mob muaj nkeeg os, nws yuav muaj qhuam xub los yog hais tias muaj kev vam meej na yom. Txhais tau li ntawd, ho yog leej twg tsis lo ntshav qaib no ces nws yuav me ntsis rau khaub thuas no yom. Nej ntsia tej tug twb pom cov ntshav qaib los lo lawm yom. Txhais tau tias nws yuav nyob khoom na, tus twg yog lo cov ntshav qaib no na. Saib na, ib leeg muaj ib lub kauj toog npab thiab os, ib chim ces ua qhov no tiav, ua qhov no tiav ces yuav los mus xwb toj rau cov kauj toog npab, sau cov kauj toog npab yom. Ces los muab tus tauj no lwm na, muab tus tauj no cheb lwm thiab yom. Los muab tus tauj no cheb lwm thiab na. Muab tus tauj no cheb lwm tas ces mam li los sau cov kauj toog npab na. Muab tus tauj no cheb tag ces sau cov kauj toog npab. Peb Hmoob nyob rau teb chaws no tseem siv cov kauj toog npab zoo li no yom, xws li hais tias kauj toog npab no, lub zoo no nws cab cov xov zoo no thiab. Ib leeg ib lub na cov zoo no na yom. No yog sau cov kauj toog npab na. Cov neeg nyias los cev nyias ib lub kauj toog npab na. Hais tias kuv lub hu li no, kuv no lub hu li no. Hais li, los sau cov kauj toog npab no ces mam mus tsev. Muaj coob coob leej sau na, nws tsis yog tib ib leeg sau na. No yog yus npaj cia thaum yus mus lwm sub yom, ces yus npaj cia ces yus yuav lwm sub tag yus yuav los tua na. Yuav los tua qhov no, muab lub tais dej no tua tus hluav taws no yom. Muab lub tais dej no tua tus hluav taws no na. Ub, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj. Kuv no kuv tua no, tsis tua plig tub, tsis tua plig kiv, tsis tua plig niag, tsis tua plig txhuv na, tsis tua plig qoob, tsis tua plig loo, kuv tua no, kuv tua kwv txaij tua kwv nraug, tua vij sub tua vij swv, tua mus zaj pas tua mus zaj qho, tsis pub kom ntsej hnov, tsis pub kom muag pom, tua mus txoj ntxai teb yim ntxai ntuj.